his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ntakufunsani, kodi malamulo amati chani pa tsiku la Sabata? Kupereka moyo kapena kuwononga, kuchiritsa kapena kupha? Ntakufunsani. Akutero yetu ndi Ambuye Yesu akufunsa inu ndi ine. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lolemba pa 5 September chaka cha 2022. Tili mwezi wa Baibulo, ndipo mpingo watipatsanso mawu oti tisinkhesinkhe. Mawu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Korinto, mutu wa 5 ndi 1 kulekeza 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Honorable Betha Mackenzie Ndebere, a MP a Balaka West Constituency, St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Pakati panupa ndikumva kuti pali dama lochititsa manyazi. Mawu athu ansalimo ya tsiku la lero akufuna tisinkhesinkhe kuti chauta ndi olungama, ndipo atitsogolere pakati pa adani otizonda. Nkutheka pofuna kutumikira Mulungu tili ndi adani amene akutizonda. Salimo yathu namba 5 ikuti chauta atitsogolera pakati pa adani otizonda. Mawu athu amuthenga wabwino akuchokera mu uthenga wa Luka, mutu wa 6 ndi 6 kulekeza 11. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Fr Francis Damaseke, National Coordinator for Catholic Social Communications and Research Commission ku ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku loyera 1 Korinto chapter 5 kuyambira verse 1 mpaka 8. Zadama mu mpingo. Mbiri yawanda ponseponse yonena kuti pakati panu pali dama. Ndipo damalo ndi la mtundu wakuti ndi anthu akunja omwe sachita. Ndamva ndithu kuti munthu wina akukhala ndi mkazi wa bambo ake, ndipo inu mukudzitukumulabe. Kwenikweni mukadayenera kumva chisoni ndi kunchotsa pakati panu munthu amene adachita zimenezoyo. Kunena za ine, ngakhale sindili nanu pamodzi, komabe mtima wanga uli nanu ndithu. Mwakuti ndamuweruza kale munthu amene adachita zimenezoyo, monga ngati ndili nanu pamodzi. Tsono mutasonkhana m'dzina la Ambuye Yesu, inenso maganizo anga ndili nanu pomwepo, ndi mphamvu ya Ambuye athu Yesu. Munthuyo mumpereke kwa Satana, kuti thupi lake liwonongedwe, ndipo pakutero mzimu wake udzapulumutsidwe pa tsiku la Ambuye. Pamenepo palibe choti inu nkunyadira ayi. Kodi simuwadziwa mawu aja akuti, chofufumitsa buledi chapang'ono chimafufumitsa mkate wonse? Muchotse chofufumitsira chakalechi cha uchimo, kuti mukhale oyera mtima ndithu, ngati buledi watsopano wosafufumitsa. Monga momwe mulili ndithu, pakuti Khristu mwana wankhosa wathu wa Pasaka adaphedwa kale ngati nsembe. Tiyeni tsono tichite chikondwererocho, osati ndi chofufumitsira chakale chija cha uchimo ndi chakuyipa mtima,
koma ndi buledi osafufumitsa wakuyera mtima ndi wachoonadi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 6 ndime ya 6 kulekeza 11. Pa tsiku lina la Sabata, Yesu adalowa m'nyumba ya mapemphero nkumaphunzitsa. Mmenemo munali munthu wina opuwala dzanja lamanja. Aphunzitsa malamulo ndi Afarisi ankafuna chifukwa choti akamnenezere Yesuyo. Motero ankamuyang'anitsitsa kuti aone ngati achiritse munthu pa tsiku la Sabata. Koma Yesu adadziwa maganizo awo. Tsono adalamula munthu opuwala dzanja uja kuti, tabwera udzayime kutsogolo kuno. Iye adanyamuka nakayima kutsogoloko. Pamenepo adauza anthu aja kuti, ntakufunsani, kodi malamulo amati chiyani pa za tsiku la Sabata? Kuchitira munthu zabwino kapena kumchitira zoyipa? Kupulumutsa moyo wa munthu kapena kuwononga? Adawayang'ana onsewo. Kenaka adalamula munthu uja kuti, tambalitsa dzanja lako. Iye adatambalitsa ndipo dzanja lakelo lidakhalanso bwino. Koma akuluakulu aja adakwiya kwambiri, nayamba kukambirana zoti achite naye Yesu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Lero abale ndi alongo tikukumana ndi Ambuye Yesu amene apita mtempere, mu sunagoge, mchankhulo chathu titati mu church akukapemphera. We are seeing 3 categories of people. Mwalo wa Ambuye Yesuwo amene afuna akatamande Mulungu Atate awo. Mwalo wa munthu wina amene ali desperate, mkono wake osati mkono wina uliwonse, mkono wa manja, kutanthauza kuti chiwalo chimene chimampatsa munthu zosowa ndopuwala. Ndiye mwalo wa Afarisi amene abwerera zifukwa nyumba ya Mulungu moja. Choyamba kuti aone ngati Yesu achite amuchiritse munthuyo, ndicho linga choti ampezere zifukwa. Kupita ku chechi pa zifukwa, osati kukapembedza, osati kukapepesa. Tiyambire pamenepo. Mmapita ku chechi pa zifukwa ziti? Ngati munthu wopuwala mkono kukapempha chifundo cha Mulungu, kukapempha machiritso. Ngati Ambuye Yesu kuti mukalumikizane ndi Atate anu, kapena ngati anthu aja okangopezera ena zifukwa. Ati kuimba amatero tachewa. Ati kuimba angokopera nyimbo akwayaja ndeka yanso. Mwapita ku chechi inde mwapitira zifukwa. Kungochoka ku chechi mmalo momwe akamba kuti ulaliki wa lero wandigwira mtima, wandidzudzula, ndiyesetsa nsabatayi. Mabambo amene uja amankhula bwanji? Zolalika zimene zija ngati amapanga iyeyo tinangopitirako zifukwa. Munaona cheyaja taya mavala chonchija tisamapitire ku chechi zifukwa. Nde Ambuye Yesu poyamba kuphunzitsa akunena kuti tsiku la Sabata ndi tsiku lopereka chimwemwe, ndi tsiku lopereka mtendere. Ife amene timapita m'nyumba ya Mulungu makamaka tsiku la Sabata ngati la dzulo, tizikhala anthu odzetsa mtendere, opereka chimwemwe, opereka ufulu kwa ena. Tikachoka ku chechi kuja ana athu amve kukoma kwa mawu a Mulungu. Let us be with our family. Kwanza athu amene muli pa banja, ndi tsiku lodyera pamodzi, ndi tsiku la chikondwerero, ndi tsiku la Ambuye. Let us be as literal as possible ndi mawu a tsiku la lero. Tachoka ku chechi tiyendere limodzi, kati nayambana mkati mwa Sabata tikhululukirane, kupumula limodzi pa nyumba, ndi tsiku lodzetsa mtendere. Let your children experience the joy of the Sabbath. Let your spouse, akazi anu, amuna anu, apange experience the joy of the Sabbath. Ena atu timasiya kugwira ntchito tsiku la Sabata, osati chifukwa choti titamande Mulungu, koma kumangogona ndipo mule yakwaniranji weekend. Weekend la Mulungu la Sabata is meant for us to praise God. Nchifukwa chake tsopano ife amene ndi adindo, aliyense ndi dindo in fact chifukwa cha ubatizo wake, tikwenera tizikozekera mwapamwamba tsiku limeneli. Ndi tsiku lotamanda Mulungu, ndi tsiku lodzetsa mtendere. Kuyambira ine wansembe, alipo akhristu ena from Monday to Saturday samva mawu a Mulungu, alibe nthawi, alibe kukonzekera kwabwino.
ineyo ndi udindo wanga kuti ndikonzekere bwino anthu adzamve kukoma kwa mawu a mulungu. Mawu a mulungu adzasinthe moyo wawo, mawu a mulungu adzawadzudzule tsiku la sabata. Akwaya takonzekerani nyimbo zabwino pa tsiku la sabata, osati abambo mwangokhala vutola. Tathandize anthu kuti adzitsutse, tisayimbe nyimbo zazifukwa. Achipembedzo tathandize anthu kupemphera, anthu abwere nthawi yabwino tsiku la sabata. Kenaka Ambuye Yesu muthengawo afuna tionetse kuti malamulo adawapanga ndi cholinga choti apulumutse moyo. He is the Lord of the Sabbath. Kenaka malamulo azithandizira kupulumutsa moyo. Ambiri timangogwiritsitsa malamulo kuphatikiza lamulo la kumpingo, malo mokonza moyo, malo mopulumutsa moyo, timafuna kuwononga moyo. Ine ntakufunsani, kodi lamulo limati chani pa za tsiku la sabata? Nzathu akudwala kumphakati, nzathu akuthatha ndi imfa, kandiyitanitsireni ansembe. Chabwino mundimvetsetse, sindifuna kubweretsa chipwirikiti mu mpingo, koma mwina ena timatanganidwa nthawi ngati imene ija ndikufunsa kuti mtuloli kuti unapereka masika zakuti zili kuti. Zimenezo nzabwino chifukwa zimathandiza ndi kumanga mpingo, koma pamene pali chiopsezo cha imfa, malamulo a mpingo tikawerenga canon law 1752 imanena kuti in danger of death all laws are suspended. Osati amene anali pa mitala awitanitsiranji wansembe, ayi, zina zonse pambuyo populumutsa moyo. Ine ntakufunsani, chachikulu ndi chani, kupulumutsa moyo kapena kuwononga? Yankho labwino ndi limene mukuliganizalo. Chachiwiri, Ambuye Yesu tsopano pofuna kuonetsa ukulu wake anamuwuza munthu uja, bwera kuno, tambalitsa mkono wako, bwera kuno kutsogolo. Ndimafuna kuti mawu awa amveke kwa inu, mawu awa amveke kwa ine, mawu awa amveke kwa tonsefe, kuti tsiku la lero pa 5 August Ambuye akunena kuti bwera kuno, tambalitsa mkono wako, bwera kuno, tambalitsa uhule wako, bwera kuno, tambalitsa ufiti wako, bwera kuno, tambalitsa corruption yako, bwera kuno, tambalitsa kunyada kwako, bwera kuno, tambalitsa mabodza yako, bwera kuno, tambalitsa ulesi wathu. Ambuye lero afuna atichize, Ambuye lero afuna atipatse moyo. Atafunsa funso lonena kuti kodi nkwabwino kupulumutsa moyo kapena kuwononga, palibe ndi mmodzi yemwe amene anayankha, chifukwa ansala yoona, yankho loona anali nalo, nkwabwino kupulumutsa moyo. Koma chifukwa amaopa, izi zimene takhala tikuphunzira, izi ndimene takhala tikuchita, nanga ndikayankha zosemphana ndi zimene ife timakhulupirira zimene timachita, anthu andiona ngati ndani? Nthawi zina tikulephera kupanga zabwino. We are procrastinating to do good, to love others, to change our lives, chifukwa chonena kuti anthu andiona ngati ndani. Tikumbukire zimene anachita Karebu atatuma anthu aja Mose kuti akayendere dziko la mkaka ndi uchi, akaone kuti ndilotani. Anabwera ndi maripoti kuti nakapeza kuti anthu zazitali zamphamvu, koma timamva kuti panali mmodzi dzina lake Karebu. Tikawerenga buku la Numeri 13 ndi 30 anatsutsa zimene amanena ena kuti inde anthu onda atali, inde anthu onda amphamvu, koma ndizotheka kuti titha kupita kukagonjetsa. Tisalephere kuchita zabwino chifukwa cha zimene ena akuganiza za ine. Chifukwa chetu pano patiyankhule na Ambuye timati osatopa pochita zabwino, posatengera zimene ena akukamba, posatengera zimene ena akutiganizira. Tikhale Karebu walimbikitsa ena kuchita zabwino ngakhale pamene pali ma discouragements. Ine ntakufunsani, chabwino ndi chiti, kusintha moyo kapena kupitiriza kuchimwa? Mawu athu oyamba Paulo oyera polembera mpingo wa ku Akorinto akuti ndikumva kuti pakati panu pali dama loopsa, pali machimo opsa oti ngakhale ndi akunja omwe samapanga. Ndamva kuti bambo akumatha kukwatirana ndi mpongozi wake, mwana wake weniweni. Pali dama loopsa pakati panu. Chimene angofuna kutionetsa Paulo nchonena kuti nthawi zina ife amene tili pafupi ndi nyumba ya Mulungu timakhala anthu ankhwidzi koposa osapemphera, timakhala anthu ochimwa koposa osapemphera, timakhala anthu ankwiyo koposa osapemphera, timakhala amabodza koposa anthu osapemphera. Yakwana nthawi to self-examine myself. Ndidzionenso moyo wanga kuti kodi ineyo moyo wanga Ambuye atati andiyitana lero andiuza kuti tambalitsa moyo wako ubwezere kwa ine mfumu yake, ndingakapereke mbale yotani pamaso pa Mulungu? Mwinatu machitidwe yanga, machitidwe athu, machitidwe anu ndioposa anthu amene samakhulupirira za Mulungu.
Abale ndi alongo, achewa ali ndi chichewa amanena kuti mtererezi ulibe mwavu. Kusonyeza kuti kugwa kulibe nthawi, umagwa nthawi ya mvula, utha kugwa nthawi ina iliyonse. Paulo sakuwadzudzula chifukwa chonena kuti amachita zimene zili zolakwika zokhazo ayi. Akuwadzudzula kwambiri chifukwa chonena kuti ataona kuti pakati pawo pali zochitika zolakwika sanachitepo kanthu. Mtererezi ulibe mwavu. Inde tonse titha kugwa, inde tonse timachimwa, inde ine ndochimwa. Komano timavomera kukhazikika mkuchimwako. Anthu aja ataona kuti pakati pawo pakuchitika zolakwika sanachitepo china chilichonse, anangoti moyo ndi mmene ulili, aliyense akupanga, aliyense akuchita, nde ine ndine ndani? Ilisotu ndi tchimo limene likuononga inu ndi ine. Wansembe uyo akupanga, uyonso amapanga, awonso amapanga, mkhristu uyo amapanga, andale awo akupanga, chipani chija 1994 chinkapanga, chipani chija 1992 chinkapanga, chipani chija 2004 chinkapanga. Kodi nanga ife mwatida chani? Tikufuna moyo ukhale monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse. Mtererezi ulibe mwavu, titha kugwa koma tisavomereze kukhazikika mu tchimo. N'chifukwa chake mapeto azonse Paulo akunena kuti kuli bwino munthu wochita tchimo ngati limeneli timpereke m'manja mwa Satana. Ndicho linga choti akozeke. Akati kumpereka m'manja mwa Satana ndiye kuti tinchititse manyazi, osati ndicho linga choti ayaluke, koma ndicho linga chonena kuti akazindikira kufoka kwake abwerere m'nyumba ya Mulungu, abwerere kwa Atate wathu. At stake here is discipline. Paulo akunena kuti musadzudzulane ndicho linga choti muyalutsane. Discipline is not vengeful. Kapena kuti munthu ndi mmenye moti amvenso kumva kuwawa. Tikonzane ndicho linga chonena kuti munthu abwerere m'nyumba ya tate yake. N'chifukwa chani Paulo akulimbikira zimenezi? Kuti tchimo limene wachita wina, chifukwa tchimo nthawi zina is contagious, lisafalikire mudzi wonse, lisafalikire mphakati wonse, lisafalikire parishi yonse, lisaphatikire mu nsembe monse. Chimene ndalakwitsa ine ndidzudzuleni ndicho linga choti ndibwerere m'nyumba ya tate. Koma nthawi zina timadzudzulana nkuti wina ayaluke, ndikuti ena aoneke ngati abwino, ndikuti ena aoneke olephera, ndikuti ena aoneke odetsedwa pamaso pa authorities. Mulungu lero watiyankhula. Chisankho ndi chanu, chisankho ndi changa, chisankho ndi chathu. Pa zimene mawu a Mulungu atidzudzula tsiku la lero, ndi chiti chimene ndikadakonda nditasintha koposa? Ambuye, monga mwatilangizira nsalimo ya tsiku la lero, salimo namba 5, kuti inu ndinu chauta olungama ndipo mutitsogolere pakati pa adani otizonda. Tilimbitseni mtima kuti tibwerere kwa inu podana ndi machimo athu, tigwiritsitse lamulo la chikondi ndi kuyesetsa kukonza zimene zikutitsamwitsa. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lord, my life